Azordi, Labank de Moris pe emet enn kominike ki dir ki tou bann dimoun ki ena house loan, home loan, e zot pou kapav demann enn moratwar pou le repaiement du capital pandan 6 mwa. Donk, gouvernman pe fer an sort ki bann dimoun pa neseser pey zot home loan, so kapital, repeyman, pandan 6 mwa apartir du 1er avril 2020. E sesi dan enn sousi pou vinn an ed a bann menaz ki pli vilnerab. E konsernan bann dimoun ki gagn mwins ki 50 000 de reveni, bann menaz ki gagn mwins de 50 000 de reveni konbine, Labank de Moris pou pran an sarz, le gouvernman pou pran an sarz lezintere du 1er avril au 30 juin. Savedir pandan 3 mwa, le gouvernman pou pey lintere lor bann home loan pou bann dimoun ki, bann menaz ki ena reveni de mwins de 50 000. Sesi pa aplik pou bann overdraft, bann credit card e lezot credit facilities, biensir. Sa konsern inikman le home loan.